Už ide, aha, dámy, toto je dobrá spoločnosť, sympatické obidva, ale ja na kuščok mláče, keď či neuražíte, čiže ja ucekam staci, podstaci. Ło! Marišku tu zima, to ja się staci nedostanem. No ja znam, że pohľadný a každá po mne ide, ale Valentín už bol, dámy, tak račce się ukludniť. Ja sebe tu zavrem, najmä tu žimania cahaké z dovolice. Už pár hľece da co je znít. O, však rýchlo, bo už tu ide. Wow, zavri, ha! Joj, wow, a ty znaš otvoriť, nie, ty zo mnou nejdeš teraz. 2, ideme dolu. Ale co je, nejdete zo mnou, ja idem sám na výťahu teraz. 3, zavri. No. Keď chcete ísť, šumne po schodoch do Rici. Tumi, Zurinda, poď tu. Ej! Šľoveče, budar tu jak prešej z Mangalici.